Bir vakıtlık ödemäk uşaan duuması için 2022-ci yılda Moldovada 36 245 aylä kabledecek. Bu takım ödemeklär veriler analara, bobalara uşaan duumasından sora. Onnar 10 068 ley kablederlär. Avtonomiyanın bücetindä bu yıl hepsi soţial programaları kaldı. Bücettä türlü posobiyalar hem kompensaţiyalar var. Временное пособие по рождению ребёнка спрогнозировано в размере 9 миллионов 199 тысяч. Bir vakıtlık ödemeklär için uşaan duuması için 9 199 000 ley plana koyuldu. Programaya, angısı baalı kuru süt malların verilmesinnän analara, kim güüslän uşaa besläämeer, plannandı 1 200 000 ley. Первого года жизни запланирована сумма в 1 миллион 200 тысяч леев. Yaşayannar sevinerlär, ki devlettä hem avtonomiyada işleer bu takım soţial uurunda yardım. Çoyu nışannadı, ki bu da az küçük uşaan büütmesi için. Ну, сейчас пока не знаю, сколько буду получать. Şindi bilmeerim, ne kadar kabledecäm. İleri 4000 kabledärdim. Devlettän dä yakın 6000 ley. Я не помню, шесть, что ли, вот где-то так. Yok nasıl söleyim, ani bu para etişecek, ama makar bu. Что-то. Bän sayêrım, ani etişmeer, pek zor. Kabledärdim 9400 ley, bendä edi uşak. Yok, bu etişmeer, pek az kabledärdim. Düşünerim, ki bakarak paaların büümesinä, bu para etişmeer. Ki kabletmää bu takım bir vakıtlık soţial ödemesini, lääzım soţial koruma kasasında danışmayı yazmaa ya onlayn danışmasını vermää devlet izmetin saytında.